Tere! Täna tahan sulle rääkida niisugusest asjast nagu risttahukast. No mis asi see risttahukas on? Nagu nimi ütleb, see on miski, millel on tahud, seega tegemist on ruumilise kehaga, hulktahukaga. Ja võt, kui ma siin hiirt liigutan selle hulktahuka peal, siis need asjad, mis värvi muudavad, ongi selle risttahuka tahud. Mis risttahukal veel on? Need lõigud, mis jooksevad siin tahkude vahel, on selle risttahuka servad. Ja need punktid, kuhu servad kolme kaupa kokku jooksevad, on selle risttahuka tipud. Aga miks risttahukas? Selle pärast, et kõik need servad, mis ühte tippu kokku jooksevad, on omavahel risti. Noh, näiteks siin lõik AB on risti lõiguga BC, ja BC omakorda on risti servaga CD ja serv CD omakorda on risti servaga DA. Nii et see tähendab lõppkokkuvõttes, et see tahk ABCD on ristkülik. Ja mul on see tahk ABCD siia eraldi vasakule välja ka joonistatud. See on siis see tahk, millele see risttahukas võt selle halli tasandi peal toetub. Kus me igapäevases elus risttahukaid kohtame? No, risttahukas on tegelikult hästi tavaline keha. Kõik võimalikud kastid, karbid, tikutoosid, kõik on risttahukad. Kortermaja näiteks on tüüpiliselt risttahukas. Selles kortermajas olev tuba on tüüpiliselt risttahukas. Vaatasin oma toas ringi, minu arvuti on risttahukas, minu raadio on risttahukas, selle raadio kõlar on risttahukas. Nii et tegemist on hästi tavalise kujundiga meie igapäevases elus. Ja sellepärast on kasulik seda kolmemõõtmelist keha paremini tundma õppida. Ja selleks seda teha, olen ma sulle siia joonistanud ühe risttahuka. Ja selle uurimiseks saad sa oma töölehel kasutada vastavaid tööriistu. Näiteks, kui sa valid siit tööriista ribalt selle kujundi keeramise tööriista, siis sa saad vaat siit hiirega niimoodi kinni võtta ja edasi tagasi lohistada ja vaadata seda risttahuka talt poolt ja pealt poolt ja eest ja tagant. Teine tööriist, mis selle risttahuka uurimiseks kasulik on, on punkti liigutamise tööriist. Näiteks sa saad kinni võtta siit nendest punktidest, nendest sinistest punktidest ja muuta sellega risttahuka kuju ja suurust ja tema asendit. Noh, võt, näiteks sa võt kinni siit punktist E, saad liigutada seda risttahukat üles alla poole, aga pane tähele, et ta jääb alati risttahukaks. Kõik tema tahud on jätkuvalt ristkülikud, kõik servad on oma vahel risti. Ja ma annangi nüüd sulle väikese uurimisülesande ja selle uurimisülesande täitmise juures saad siis kasutada näiteks seda risttahuka pööramise tööriista, et oleks seda parem vaadata. Ja ülesanne on lugeda kokku, kui palju on sellel risttahukal tahke, kui palju on tal servi ja kui palju on tal tippe. Ole hea, pane see video nüüd natukeseks seisma. Loe selle risttahuka tahud, servad ja tipud üle. Ja kui oled tulemuse kätte saanud, siis pane see video jälle käima. Head nuputamist sulle! Ja tere tulemast tagasi. No, loeme siis selle risttahuka tipud ja servad ja tahud üle. No, tippe on selle pildi pealt kõige lihtsam lugeda, sest tippudel on nimed juures. Näeme siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tippu. Kui palju on sellel hulktahukal tahke? No, pöörame teda natukene. Me näeme, üks tahk on peal, üks tahk on all. Nii, siis üks tahk on siin ees, üks tahk on siin taga ja üks tahk on siin vasakul ja üks tahk on siin parem. Need kokku saame kuus tahku. Ja servi üle lugedes siin üleval on 1, 2, 3, 4 serva ülemise tahu äärtes. Alumise tahu äärtes samamoodi 4 serva ja siis veel 4 serva, mis ühendavad seda kõige ülemist ja kõige alumist tahku ja nende vastavaid tippe. Seega kokku on meil 12 serva. Nii et risttahukal on siis
6 tahku, 12 serva ja 8 tippu. Uurime seda ristahukat natukene veel ja vaatame selle ristahukka pinnalaotust. Selleks on siin olemas niisugune tööriist, mis kannab inglisekeelset nime net, aga eesti keeli teeb see tööriist meile selle ristahukka pinnalaotuse ja ta joonistab selle pinnalaotuse ilusti siia sellele vasakpoolsele kahemõõtmelisele pildile, kus me saame seda siis natukene keerata, nii et ta meil siin paremini ära mahuks ja pildi peale. Näiteks niimoodi. Veel üks äge asi, mida GeoGebraga teha saab. Näete, GeoGebra joonistas siia siukse slideri. Sellest sliderist saab kinni võtta ja seda sliderit vedada. Ja näete, siis on näha, mis moodi see pinnalaotus läheb sellel kolmemõõtmelisel pildil selleks ristahukaks ja mis moodi ta siis ennast jälle lahti tagasi voldib. Ja vaat sellel, kui ta lahti tagasi jõuab, siis on see jälle tasandile pilt ja me näeme seda pinnalaotust siin kahemõõtmelise tasandilise pildi peal. Ja nüüd tahan ma sulle anda uue ülesande, mille lahendamisel sa saad jälle mängida selle ristahukaga, tema pinnalaotusega, tema punktidega. Ja ma küsin sinu käest, millised selle ristahuka tahud on sama suured? Vaat kuna pinnalaotuse peal on olemas kõik tahud, voldituna ilusasti tasandile lahti, siis on natukene lihtsam võibolla seda küsimust vastata, kui sa vaatad seda pinnalaotust. Et mängi sellega ja vaata, millised ristkülikud, ehk siis selle ristahuka tahud, jäävad alati omavahel samasugusteks, ükskõik mis moodi me seda ristahukat ka ei muudaks. Et leia siis üles samasugused ristkülikud selle pildi pealt. Pane jälle video seisma ja kui oled vastuse üles leidnud, siis pane see video jälle käima. Head nuputamist! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et see ülesanne ei olnud väga keeruline. Kui natukene vaadata seda pinnalaotust, siis on näha, et see ristkülik siin on sama suur kui see ristkülik siin, isegi siis, kui ma liigutan neid määravaid punkte, isegi siis, kui ma liigutan seda punkti siin, näete, alati see ristkülik ja see ristkülik jäävad sama suurteks. Ja põhjus on loomulikult selles, et nad vastavad selle ristahuka vastastahkudele, mis peavadki sama suured olema. Samamoodi see ristkülik ja see ristkülik vastavad nendele tahkudele siin, sellele tahule ja sellele tahule siin. Ja need kaks ristkülikut vastavad siis vastavatele nendele küldtahkudele. Nii et me näeme, et ristahukal on kolm paari ühesuguseid tahke, mis on siis need vastastahud. Ja näete, siit on siis näha ka, kuidas need vastastahud ilusasti pinnalaotuse peal kokku volditud saavad. See oli siis väike jutt ristahukast. Ma loodan, et sa said targemaks. Kohtume järgmises videos.